gulo. Tangina niya, yung gugulo niya. Kupal ka eh. Ito mo pinakamukha. Bakit? Balano ba nasa gitna ka? O yan, no. Okay, sasabihin mo. Yan lang ang isa. Kapalan na. Sabi ko bakit na. Ha? Wala na may isip? Ito na. Ito. Pinakagwapo ko sa Reynaldo! pangkal. Gag! Daddy, pag-visit ka ba? Bakit? Kasi yung office nyo, Daddy. Off-lock time, off-lock time, off-lock time. Boy off-lock, Frank. Boy off-lock, boy off-lock. Magtinlupa si TJ. Wala, wait lang. Isa. Laksa mo boss mo, laksa mo boss mo. Sana malit ka lang para lagi kita kasama. Okay, dito po ako sa komedyo. Yeah, waka, eh. Iniibig naman kita. Boy off-lock, boy off-lock. Boy off-lock, boy off-lock, turn, boy off-lock. Stop. Stop. Boy off-lock, boy off-lock. Pick up. Ay, wow! Last round. Last round. Yun! Sige. Wow! Pick up! Nalubot ako, putang ina niya, gago. Hello,